kerina anak-anak kami KAKR, salam sehat selalu, salam semangat selalu. Kekelengen Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Amin i ja pe kita kerinana ringan. Pengarapen rikut toto kami kerinana, kam kerinana i bas keadaan sehat-sehat, la kurang sada kai pe, erkiteken kekelengen Tuhan Dibata saja. Mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I ja bas wari si sendah enda, Kam kap Dibata si tetap lalap ngarak-ngarak kegeluhen kami, janah ate kami pe megiken kerna kebenaran kataNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Anak-anak kami KAKR yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari sama-sama kita membaca firman Tuhan yang diambil dari Kejadian 41 ayat 46 sampai 57. Kita akan membacanya, pendeta baca dalam bahasa Karo. Ibanna gelar Yusuf, gelar bangsa Mesir e me Sapnat Panea. Iberekenna ka sada diberu man ndeharana e me si Asenat anak Potipera, imam i kuta Heliopolis. Sanga enggo 30 tahun umur Yusuf, itadingkenna istana raja, lawes ia ndalani taneh Mesir kerina. I bas 7 tahun si eriba-iba e, melala tuhu ulih taneh. E maka ipepulung Yusuf me kerina pangan e, itamakenna ku lumbung i bas tep-tep kuta. I bas tep-tep kuta ipepulungna buah juma sekelewetna. Seh kal buena juma ipepulungna seh maka enggo seri buena, ras kersik i tepi lawit, perban e lanai isukati pe. Ope seh paksa kelihen e, enggo tubuh dua anak Yusuf arah perjabunna ras Asnat. Nina Yusuf, "Erkiteken perbahanen Dibata enggo lupa aku kiniseranku ras keluarga bapangku." E maka ibahanna gelar anakna e Manasye. Tole nina, "Enggo ibereken Dibata man bangku tuah i taneh kiniseranku," e maka ibahanna gelar anak e si peduaken Eperaim. Paksa mehumur si 7 tahun e enggo lepas, e maka mulai me paksa kelihen 7 tahun, bali ras si ikataken Yusuf. Tep-tep negeri si deban enggo kelihen kerina, i Mesir ngenca lang. Kenca kalak Mesir mulai kelihen, ipindona nakan man raja. Isuruhna ndahi Yusuf ras ngelakoken bagi si ikataken Yusuf man kalak enda. Sanga kelihen ngkenai kerina negeri, italangi Yusuf me kerina lumbung ingan nimpan pangan. Idayakenna man kalak Mesir, erkiteken kelihen e tuhu-tuhu mesangat. Jelma rehen ku Mesir i belang doni nari nukur nakan man Jusup, erkiteken kelihen engkenai kerina ingan alu mesangat. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Anak-anak kami KAKR yang dikasihi Tuhan, kalau pendeta tanya, siapa yang tahu cerita tentang Yusuf? Semua pada angkat tangan, kan? Tahu semua cerita tentang Yusuf. Tidak asing di telinga kita, begitu ya. Karena sering kita dengar. Ayo, Yusuf itu anak siapa? Siapa orang tuanya? Angkat tangan. Benar. Orang tuanya, bapaknya namanya Yakub. Mamanya namanya Rahel. Benar sekali. Poin 100 begitu ya. Kita tahu bersama bahwa Yusuf adalah anak yang dikasihi oleh orang tuanya. Dan ternyata karena Yusuf dikasihi oleh orang tuanya, saudara-saudaranya sangat tidak suka terhadap Yusuf. Karena apa? Yusuf itu suka dia bermimpi begitu ya. Sehingga saudara-saudaranya mengatakan itu anak tukang mimpi. Walaupun seperti itu, Yusuf tidak sakit hati. Sampai akhirnya pada suatu ketika Yusuf dijual ke tanah Mesir. Siapa yang menjualnya? Saudara-saudaranya. Dijual ke tanah Mesir. Dan Yusuf di tanah Mesir tinggal di rumah Potifar. Di rumah Potifar pun, kepala keluarga, yaitu si Potifar, dia menyerahkan semuanya dalam rumahnya itu, Yusuf yang mengaturkannya. Tapi apa yang terjadi? Ternyata Yusuf mengalami masalah demi masalah dalam rumah itu. Sehingga Yusuf harus masuk ke dalam penjara. Karena apa? Yusuf difitnah oleh istri Potipar. Di dalam penjara pun Yusuf tetap diberkati oleh Tuhan. Sehingga Yusuf menjadi kepala penjara. Dia yang mengaturkan kerna semua tahanan yang ada pada waktu itu. Dan akhirnya sampai pada suatu ketika Yusuf mengartikan mimpi, ada juru roti dan ada juru minum. Juru minum akhirnya dibebaskan dan kembali ke tempat pekerjaannya di istana. Tapi juru roti ternyata dia mati. Sampai akhirnya bermimpilah Raja Mesir. Si Yusuf mengartikan mimpinya yang isinya ada 7 tahun masa kelimpahan dan ada 7 tahun masa kekurangan. Di sinilah Yusuf memberikan pencerahan kepada raja pada waktu itu, supaya benar-benar pada 7 tahun masa kelimpahan itu mengumpulkan semua bahan makanan dengan baik. Dan 7 tahun masa kekurangan tidak bisa lagi dikumpulkan makanan itu. Oleh karenanya harus ada strategi untuk menyimpan makanan itu semuanya pada 7 tahun masa kelimpahan. Di sinilah peranan Yusuf sangat diharapkan oleh Raja Mesir, bahwa Yusuflah orang yang tepat untuk mengatur 7 tahun masa kelimpahan, sehingga 7 tahun masa kekurangan rakyat Mesir dan semua negeri yang ada di sana ternyata tidak kekurangan makanan. Kedungenna, Yusuf iangkat Raja Mesir jadi penguasa i Mesir, guna ngaturken 7 tahun masa kelimpahan, ras 7 tahun masa kelihen. Ras i jenda pe teridah, Yusuf kalak si malang man Tuhan Dibata. Yusuf orang yang takut Tuhan. Dia dapat dipercaya. Sehingga benar-benar kehidupan Yusuf diberkati oleh Tuhan. Dan Yusuf akhirnya lit i je ndeharana, janah arah perjabunna lit kepe dua anakna si tubuh i Mesir. Ise gelarna? Si Manase ras Epraim. Benar. Enda me kerinana perkuah ate Tuhan Dibata. Yusuf sitik pe la ia meganjang rukur, tapi tetap ia meteruk rukur. Anak-anak kami KAKR si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Temanta ngatakensa dapat dipercaya. Bagi Yusuf dapat dipercaya. I bas dahin-dahin si kitik, banci kepeken ia tetap setia. Janah Tuhan Dibata kepeken si ngarak-ngarak kegeluhen si Yusuf. Bage ka pe anak-anak kami KAKR. Medak pagi-pagi, ola lupa ertoto man Tuhan. Kenca si rapiken ingan medem. Bage pe kai, bersihken rumah ras dahin-dahin kerinana. Enda pe tentuna ratur min sibahan. Gelah alu bage kerina anak-anak KAKR tetap ipasu-pasu Tuhan, baik i bas dahiken dahin bas rumah, bage ka pe i bas ngaturken kerna persekolahen alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Semaka kerina anak-anak KAKR tetap semangat kerinana guna ndahiken dahin-dahin si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Enggo seh kata Dibata enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasundulah kerina anak-anak kami KAKR, amin i ja pa pe ia kerinana ringan, sehat-sehat mejuah-juah. Kata Dibata pe, si enggo idengkehken kami kerinana, Tuhan Dibata si masu-masusa. Tetap pimpin kami Tuhan bas wari sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.